Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Хьэгъундыкъуей къуажэм къыщыунэхуащ зауэ губгъуэм итхэр зыхуэныкъуапхъэ хьэпшыпхэр къыздыщӏагъэкӏ дапӏэ пэш. Республикэм и гъуэгухэм къыщыхъу зэжьэхэуэныгъэхэр нэхъ кӏащхъэ хъукъым. ГИБДД-м и лэжьакӏуэхэм щӏэх-щӏэхыурэ ирагъэкӏуэкӏ акцэ зэхуэмыдэхэр. Лъагъумыхъуныгъэмрэ биигъэмрэ щремыӏэ сурэт зэпеуэм пэрыт щыхъуащ Зеикъуэ щыщ еджакӏуэм и ӏэрыкӏыр. Урысейм и деж минрэ щибгъурэ 70 гъэ лъандэрэ дыгъэгъазэм и пщыкӏуийр ЗАГС-м и лэжьакӏуэхэм я махуэу ягъэлъапӏэ. Мис а махуэ дыдэрат япэ унафэ къыщахьар къэрал нэчыхьымрэ сабий къызэрыхъуамрэ тхылъым итхэн зэрыхуейр. Абы щыжыӏат жылагъуэм и отдел гъэнэӏуам мы ӏуэхугъуэхэмкӏэ зэрыхуэгъэзапхъэр. Ди зэманым ЗАГС-м увыпӏэшхуэ щеубыд. Абы щрахьэкӏ щӏэтхэныгъэм къыдэкӏуэкӏэ къэралым щыпсэухэм я граждан щытыкӏэм зызэрихъуэжыр гъэбелджылащ. Къулыкъум хеубыдэ сабий къэхъумэ щӏэтхэныр, нэчыхьыр гъэбыдэныр е зэпыкӏыжыныр, сабий зэшэлӏауэ пӏыныр, сабийм и адэр гъэнэӏуэныр, цӏэ фӏэщыныр е ар хъуэжыныр, дунейм ехыжар щӏэтхэныр. Иужьрей илъэсхэм жыджэру щекӏуэкӏащ цифровой ӏэмалым игъэувауэ зэрыкъэралу зыуэ щыт щӏэтхэныгъэм ӏуэхур хуэгъэкӏуэным. Мы гъэм и щӏышылэ мазэм и зы лъандэрэ, псалъэм папщӏэ, Хьэбэз и деж щыӏэ ӏуэхущӏапӏэм ущыщӏэлъэӏуфынущ Урысейм и дэтхэнэ къуапэми щыщыӏэ щӏэтхэныгъэм. Мы ЗАГС-м и унафэщӏ Туаршы Жанетэ зэрыжиӏэмкӏэ, нэгъабэ еплъытмэ, мы илъэсым сабий къэхъуахэм я бжыгъэр хэхъуащ. Республикэм и илъэсищэм ар нос щитӏым. Нэхъ куэд хъуащ еплӏанэ, етхуанэ, еханэ сабий къызыдэхъу унагъуэхэри, щыӏэщ ебланэ къэзылъхуаи. Тӏолъхуэныкъуэу щыи къыхэхъуащ районым. Апхуэдэ къабзэуи нэчыхь зытххэм я бжыгъэри нэхъыбэ хъуащ. Граждан щытыкӏэр щӏэтхэным и отделым цӏыхухэр къокӏуалӏэ зыгъэгузавэ ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэмкӏи. Апхуэдэу пэщӏохуэ цӏэхэм щыуагъэ зэмылӏэужьыгъуэхэр ипэкӏэ зэрыблагъэкӏам къыхэкӏкӏэ зэгъэзэхуэжын щыхуей, нэгъуэщӏу дэфтэрыщӏэхэр къыдэхэжынымкӏи зыкъыхуагъазэ зэпыт. Лэжьыгъэу зэфӏахыр гъэбелджылауэ, щӏэгъэбыдэжауэ, зэгъэзэхуэжауэ гъэтӏылъыпӏэм щызэрахьэ. Сыт и лъэныкъуэри жыджэру ирахьэкӏ мы къэрал ӏуэхущӏапӏэм. Гуфӏэгъуэ къэхъугъэ къэси сурэт теплъэгъуэхэр зэрехьэ цӏыхухэм я щытыкӏэр щӏэтхэнымкӏэ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и управленэм и Хьэбэз муниципальнэ районым и къудамэм. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хъыбар къытӏэрохьэр Украинэм щекӏуэкӏ спецоперацэм хэт ди щӏалэхэм щӏыхь пылъу я къулыкъур зэрахьымкӏэ. Апхуэдэу Жуковым и цӏэкӏэ щыӏэ медалымрэ Суворовым и цӏэкӏэ ят медалымрэ къыхуагъэфэщащ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм щыщ Къэбардэ Арсен. Жуковым и цӏэкӏэ медалымрэ Зауэлӏ щӏыхьым и етӏуанэ нагъыщэ медалымрэ ӏэрылъхьэ къыхуащӏащ а къуажэ дыдэм и щӏалэ пажэхэм ящыщ Пхъэш Ратмир. Дрогушхуэ къытщӏэхъуэ щӏэблэм сыткӏи я щапхъэу щыт ди щӏалэхэм. Пӏалъэ кӏэщӏкӏи узыншэу я унагъуэм къахыхьэжыну дыщогугъ. Спецоперацэ хэхам ӏут ди щӏалэхэм я зэӏузэпэщым цӏыху куэд дыдэ тогузэвыхь, хыхьэхэкӏ зиӏэхэми а къэхъукъащӏэр къыхалъытауэ я ӏуэхухэр яубзыху. Зы мащӏэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Хьэгъундыкъуей къуажэм и деж къыщыунэхуащ Хэкум къахуигъэува къалэнхэр зыгъэзащӏэу зауэ губгъуэм итхэр зыхуэныкъуапхъэ хьэпшыпхэр къыздыщӏагъэкӏ дапӏэ пэшыр. Феплъ абы къикӏ теплъэгъуэм. Дапӏэ Хьэгъундыкъуей и деж къызэзыгъэпэщу занщӏэу цӏыху пщыкӏутхум лэжьапӏэ езыта Магадовэ Ася езыр мы къуажэм щыщщ, илъэс зыбжанэ хъуауи хыхьэхэкӏым хэтщ. Пӏалъэ кӏэщӏкӏэ спецоперацэ хэхам хэтхэр зыхуэныкъуэхэр ядын хуейуэ зыкъыщыхуагъазэм, тхьэмахуитӏым и кӏуэцӏкӏэ дапӏэр къызэригъэпэщри, абы иужь ихьащ. Ар дыдэр къалэм щищӏэфыну щытами, ар къуажэм къызэрыдигъэувами езым и щхьэусыгъуи иӏэжщ. Япэрауэ, лэжьэн богъуэт къуажэхэм. Куэд работэ ямыӏэу, лэжьыгъэншэу куэд дэсхэщи къуажэхэм богъуэт. Машинкэу пщӏыкӏутх щӏэзгъэувати, зы махуэм и кӏуэцӏкӏэ лэжьэн къэзгъуэта занщӏэу. Адэкӏэ нэхъыбэ пщӏыну мурад? Алыхьым жиӏэмэ, нэхъыбэ сщӏыну. Тхьэмахуэ тхьэмахуитӏкӏэ машинкэу пщӏищ, пщӏиплӏ хуэдиз иджыри къашэнущи, скӏэрызгъэтӏысхьэн, згъэлэжьэни сиӏэхэ. Дэным мыбдеж щызэришэлӏащ къуажэ гъунэгъухэм щыпсэу цӏыхухэр. Ахэр псори лэжьапӏэм кърашалӏэу гъэпсащ. Хьэкӏэрэ Дианэ и ӏэщӏагъэкӏэ егъэджакӏуэщ, ауэ дэным деж куэд щӏауэ зыщӏэхъуэпсар къехъулӏауэ къыщӏэкӏащ. Хьэщпакъэ Минат езыр дакӏуэщ. Абы къыжиӏащ фабрикэхэмрэ заводхэмрэ куейм уэру щылажьэу щыщыта зэманхэм цӏыхухэр нобэ хуабжьу зэрыхуезэшыр, зыхуэныкъуапэуи зэрыщытыр. А бзэ дахэ мис мы зэрыфлъагъум хуэдэу зы щӏыпӏэ деи иӏэкъым мыпхуэдэ цех районым. Къыдэмычэнджэщу зыри ищӏэкъым, мыхуэдэу мыр къэсшэну щыфхуэщӏыну, мыр мыхуэдэу дауэ хъуну жиӏэу. Мы къызбгъэдэсым сабий цӏыкӏуитӏ щы иӏэ. Мис мыбы сабий цӏыкӏуитӏ ади къыщхьэщымытыжу сабий цӏыкӏуитӏыр епӏ. Мокӏэ укӏуэнщи, Мыӏуминат апхуэдэ къабзэу щӏалэ цӏыкӏуитху иӏэ, пумэшэлыхьу. Хуейхэкъэ псори ахъшэ хуейхэ, быныр ирагъэджэну, быныр унагъуэ ящӏыну, псори хуейхэ. Дакӏуэхэр нобэ зыпэрытыр зауэ губгъуэр зи хэщӏапӏэ хъуа ди щӏалэхэм я тепӏэнщӏэлъынхэр къэгъэщӏыныращи, йогугъухэр, ядэм и бжыгъэр махуэм ехъулӏэу 92-м, пщӏищым зэрынагъэсыным хущӏокъухэр. Арыкӏи къызэхьэлъэкӏкъым обувный фабрикэм сылажьэу щыта, Хьэгъундыкъуей цех щыдэту щытам щыгъуэ дылажьэу щыта, конзавод сыщылэжьа. Сэ сцӏыхурэ, ауэ возраст щыуиӏэкӏэ ущоужкъэ. Илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ мыхуэдэ щыӏэжахэкъым зэхуащӏыжри, дыщыужами къэтщтэжахэ, къэтцӏыхужахэ. Дролажьэ, пумэшэлыхьу фӏы дыдэу щӏыдогъэкӏ ди сабий. Зауэм ӏутхэм щхьэ догузавэри жэщи махуи дахуодэ. Даже асута суббота-воскресеньекӏи фытхуэлажьэ жери дыкъыдокӏи дахуолажьэ. Сэ сцӏыхуэ дазэрыдэӏэпыкъуфкӏэ дадоӏэпыкъу. Дяпэкӏи Ася и мурадщ мы ӏуэхугъуэр дапӏэ фабрикэм хуигъэкӏуэжыну. Абы Хьэбэз куейм щыщ цӏыху пщӏы бжыгъэм лэжьапӏэ щагъуэтынущ. Ещэр Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Автомобиль гъуэгухэм хабзэхэр щызехьэным кӏэлъыплъ къэрал къулыкъум хъыбар къызэрыдагъащӏэмкӏэ, республикэм и гъуэгухэм къыщыхъу зэжьэхэуэныгъэхэр нэхъ кӏащхъэ хъукъым. Уеблэмэ фэбжь хэзыххэм я бжыгъэми хэщӏкъым. Хабзэр гъуэгум щызехьэным къыхураджэу ГИБДД-м и лэжьакӏуэхэм щӏэх-щӏэхыурэ ирагъэкӏуэкӏ акцэ зэхуэмыдэхэр. Хьэбэз къуажэкум ныбжьыщӏэхэр куэду итщ, ахэм яӏэщӏэлъщ машинэхэм къызэражыхьыпхъэ псынщӏагъэр зихуэдизын хуей мардэр зытедза тхылъымпӏэхэр. Ахэр ГИБДД-м и къулыкъущӏэхэм ирагъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм къыхашащ. Нэхъыбэӏуэм псори ину къуажыхь, сэ цӏыхухэр траукӏ, машинэхэр куэду зэжьэхоуэ. Цӏыху гуэрэ пешеходный переходым щыувам благъэкӏыу щытын хуей, къэувыӏэу. Къуажэкӏуэцӏым и дей машинэхэм скорость мащӏэ яӏыгъын хуей, тэрэзу къэувыӏэфын щхьэкӏэ. Мыхуэдэу гупышхуэмэ къэувыӏэ къыщӏэкӏыну. Мыхуэдэу гупышхуэ къэувыӏэ къыщӏэкӏыну, ауэ зы цӏыхухэр апхуэдэ тетмэ къэувыӏэхэкъым. Машинэ блэкӏыхукӏэрэ уежэн хуей. Зыри къыщымыкӏуэжым и дей итӏанэ ущыблэкӏ, пэжкъэ? Иужьрей зэманым хъыджэбзхэр куэду рулым кӏэрысхэщ. Сэ сызэрегупсысымкӏэ, ахэм нэхъ тыншу кърахуэкӏ. Хэтми псоми правилэхэр ягъэзэщӏэн хуей. Жагъуэ зэрыхъущи, жи къэрал автомобиль инспекцэм и лэжьакӏуэ хъыбарыбэ ӏэмалхэм ядэлажьэ инспектор Мухинэ Наталье, ди республикэм къыщыхъу зэжьэхэуэныгъэхэм я процентыр хуабжьу лъагэщ, жоӏэ. Мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр нэхъыбэу зытеухуари хабзэкъутэхэр нэхъ мащӏэ щӏынращ. Цӏыкӏухэр ӏуэхум хэтмэ, абы нэхъыжьхэр нэхъри нэхъ яфӏэлӏыкӏынуи согугъэ, жеӏэ инспекторым. Мы сегодня проводим профилактическое мероприятие, называется «Внимание, дети». Дэ идогъэкӏуэкӏ «Фысакъ сабийхэр гъуэгум» жыхуиӏэ акцэр. Рулым кӏэрыс дэтхэнэми зыхуэдгъэзэну дыхуейщ сакъыныгъэ яхэлъу гъуэгум тетыну. Гъуэгум щызехьэн хуей хабзэхэр къэтыншэу игъэзэщӏэн хуейщ дэтхэнэми. Псом хуэмыдэу, пшапэзэхэуэгъуэм кӏыфӏ щыхъуа зэманым гъуэгубгъум къытехьа лъэсырызекӏуэм гу лъытэгъуейщ. Нобэрей акцэм къыбгъэдэкӏ тхылъ цӏыкӏухэри ядот. Я вам вручаю памятку. Соблюдайте правила дорожного движения, не пропускайте пешеходов. Спасибо. Меня зовут Дмитрий, я со Ставропольского края. Правила дорожного движения нужно неукоснительно соблюдать, потому что это безопасность и пешеходов, безопасность водителей. Инспекторхэм я гъусэу машинэхэм ярысхэм зыхуагъазэ езы ныбжьыщӏэхэми, ахэм я псалъэми къишыуну куэдкӏэ щогугъ къэрал къулыкъущӏэхэри рулым бгъэдэсхэри. Пешеходыр дэбгъэкӏын хуейм абы соувалӏэ, сыту жыпӏэмэ машинэр куэд хъуа иджысту сабийхэм я школ еджэгъуэщ пщэдджыжькӏэ, пщыхьэщхьэкӏэ особенно усакъын хуей. Дэ дэ ныбжь дэсам тхуэсакъ, адэкӏэ щыӏэ молодежи Алыхьым сакъхэ. Нэхъыжьхэр нэхъ сакъыу къыболъытэ. Ара сэ зэрегупсысыр, сыту жыпӏэмэ иджы щыӏэ молодежыр тӏэкӏу дехьэх, скоростым дехьэхри усакъмэ нэхъ къолъытэ. Всего доброго вам, до свидания. Гъуэгубгъум ӏуту нобэ ирагъэкӏуэкӏа акцэм лицейм и еянэ есэп классым хэс еджакӏуэхэри инспекторхэри щогугъ нэхъыжьми нэхъыщӏэми дерс къыхахыну, унэм пщэдджыжьым къыщӏэкӏа дэтхэнэ цӏыхури пщыхьэщхьэм узыншэу унагъуэм екӏуэлӏэжыну. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, абы иужь ди нэтыным къыпытщэжынущ. 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. 585 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотой подвес с бриллиантом и изумрудом всего от 4680 рублей. Лучший момент сейчас. 585 золотой. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. 14 декабря в 16:30 вы сможете задать свой вопрос главе республики Рашиду Темрезову. В прямом эфире телеканалов «Россия-1», «Архыз-24», а также в эфире «Радио России» и КЧРФМ и на официальном аккаунте главы Карачаево-Черкесии ВКонтакте. Вопросы можно задавать уже сейчас по многоканальному телефону 8 800 222 44, а также присылайте свои видеообращения в Телеграм на номер 8 918 710 99 90. Прямая линия с Рашидом Темрезовым. 14 декабря, 16:30. Леша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача защиты Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьям мобилизованных, и поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов, грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Как не стать жертвой мошенников? Вам прислали ММС или ссылку с неизвестного номера. Не открывайте вложенные файлы, не переходите по ссылкам, удалите подозрительное сообщение. Не устанавливайте приложения из непроверенных источников. Пользуйтесь антивирусным программным обеспечением. Подключите бесплатную услугу «Стоп-контент». Если в отношении вас или ваших близких совершено преступление, незамедлительно обратитесь в полицию. В редакцию на абазинском языке государственной телерадиокомпании «Карачаево-Черкесия» требуется на постоянную работу журналист со знанием абазинского языка. Требования. Грамотная речь, как устная, так и письменная. Творческий подход к работе, коммуникабельность. Обращаться по номеру 8 928 390 38 89. Экстремистскэ ӏуэхугъуэхэр къэмыгъэхъуным, абы шынагъуэу къыдэкӏуэр цӏыхухэм зыхэщӏэн папщӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ и министерствэм иджыблагъэ иригъэкӏуэкӏащ лэжьыгъэ зэхуэмыдэхэр. Абы ипкъ иту мыхъумыщӏагъэм зэрыпэщӏэтыр къэзыгъэлъагъуэ сурэтхэр щӏынымкӏэ еджакӏуэхэр зэпрагъэуащ. Республикэм и еджакӏуэхэм сурэт бжыгъэ куэд ящӏам и деж Зеикъуэ щыщ епщӏанэ классым щеджэ Бэв Аминэ щытекӏуащ. Абы и ӏэдакъэщӏэкӏыр къалъытащ хэгъуэгум къагъэлъэгъуа лэжьыгъэ псом нэхърэ нэхъыфӏу икӏи Къэрэшей-Шэрджэсым къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ и министерствэм экстремизмэм пэщӏэтынымкӏэ и купсэм и деж ӏэрылъхьэ щыхуащӏащ текӏуэныгъэм и тхылъымрэ саугъэтхэмрэ. Езы хъыджэбз цӏыкӏур сурэт щӏыным хуэӏэрыхуэу куэд щӏауэ зыкъегъэлъагъуэ икӏи экстремизм ӏуэхугъуэми тегузэвыхьу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ лъэкӏащ и гупсысэхэр тхылъымпӏэм къыщиӏуэтэн. Ар темэ уи гур зыгъэузыращ, и сэ сытхэну сфӏэфӏщ, и сыкъэнэфакъым си гур щабэу а темэмкӏэ сыхэмыхьу, сы езмыгъэлъагъуу си зэфӏэкӏыныгъэр. Си сурэтымкӏэ сыкъэзгъэлъэгъуащ а терроризмыр, абы ди гур зэригъэузыр, ар зэрышынагъуэр, ар абы. Блэкӏа цӏыхухэр, абы хэкӏуэда цӏыхухэм я гукъеуэ, я гуузыр згъэлъэгъуащ. И а разницэшхуэ ищӏыр ар зылъэмыӏуса цӏыхухэр нэхъ я гур щабэу хущытыну а темэмкӏэ, ягу лъэӏэсыну си рисунокэм ар згъэлъэгъуэну сыхуеящ. Щӏэблэр зэчиифӏэу гъэсэным къинэмыщӏу егъэджакӏуэхэм зыхуагъэувыж ахэр псэ къабзэу къэгъэтэджынри, дяпэкӏэ гъащӏэм мамыру хэтыным къыхуеджэнри. Икӏи сыт щыгъуи абы телэжьэныр ягъэувыӏэкъым. Абы ящыщ ӏуэхугъуэт мы зэпеуэри, Аминэ зэрыхуэфащэкӏэ зыщӏагъакъуэри и лэжьыгъэр зэпеуэм щагъэлъэгъуащ. Рисунокыр тӏууэ гуэшауэ щытт. Зы лъэныкъуэмкӏэ дуней зэрыдахэр, зэрыкъабзэр, уафэр къабзэу, мыдрей лъэныкъуэмкӏэ а терроризм дыдэ а нэхъ цӏыхум фӏей зи гум илъыр мыдрей лъэныкъуэмкӏэ къэгуэшауэ щытти, а тӏур зэрызэригъапщэм сабийм гулъытэ зэрищӏам, абы нэхъ къыдихьэхаху жызоӏэ цӏыхухэр. И абдей дыщыкӏуам щыгъуэ тхылъхэр къратыжыну хуабжьу къыщытхъуахэ, ди гуапэ хъуа, сабийм апхуэдэ гулъытэ зэрищӏар, дэркӏи ар школымкӏи, классымкӏи, езы сабиймкӏи хуабжьу ди гуапэ хъуа. Аминэ школым дей къапщтэмэ, нэхъыфӏу еджэ сабийхэм ящыщщ. Бэв Аминэ фӏыуэ зэреджэм къинэмыщӏауэ, щэныфӏэ ӏэдэбыфӏэу зэрыщытым, зэчий зэрыбгъэдэлъым ирогушхуэ еджапӏэр. Иджы республикэ зэпеуэм текӏуэныгъэ щызыӏэригъэхьащи, ари набдзэ яхуэхъуащ Зеикъуэ еджапӏэм. Егъэджэныгъэ лэжьыгъэм къыдэкӏуэ дэтхэнэ ехъулӏэныгъэри щапхъэгъэлъагъуэщ, щӏэблэр фӏым хуэзунэтщӏ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ӏэщӏагъэм и деж ехъулӏэныгъэ щызыӏэрыгъэхьэн жыхуиӏэ фестивалым ипкъ иткӏэ Хьэбэз дэт Хъупсырокъуэ Екатеринэ и цӏэр зезыхьэ лицей-интернатым щеджэхэр иджыблагъэ нэӏуасэ хуащӏащ псэуныгъэм и зы ӏэмал, пхъэщӏэн ӏэщӏагъэм. Еджакӏуэхэр етӏуанэу мы ӏуэхугъуэм щыхагъэгъуазэм ди тезых гупыр ӏущӏащ. Ныбжьыщӏэхэм я къэкӏуэну гъащӏэм жыджэру хэт абы телажьэ егъэджакӏуэхэм я зы ӏуэхугъуэу къызэрагъэпэщащ ӏэщӏагъэ зэмылӏэужьыгъуэхэм нэӏуасэ хуэщӏыныр. Нобэ ар нэхъ зыхуэгъэзар хъулъхугъэ ӏэщӏагъэращи, Хьэбэздэс Борсэ Заур и пхъэщӏапӏэм щокӏуэкӏ хэзыгъэгъуазэ лэжьыгъэхэр. Хьэбэз лицейм и Точка роста еджапӏэ пэш гъэнэӏуам и лэжьакӏуэ Сидакъ Назир щӏалэ цӏыкӏухэм ягурегъаӏуэ пхъащӏэ ӏэщӏагъэм и гугъуагъри, абы псэуныгъэм папщӏэ и сэбэпагъри. Марат, нобэ укъыздэкӏуа пхъащӏэм и дей сыт щыплъэгъуа, сыт укъыщӏэкӏуар, сыт уи щӏэныгъэм зэрыхигъэхъуар? Борсэ Заур сэ нобэ япэ махуэу зэхэсхкъым. Абы ищӏауэ куэд слъэгъуа, хуабжьу сигу ирихьа. Заур бжэхэр ещӏ, бжэхэр хегъэувэ, замокхэр ещӏ. Нобэ мыбдеж сыкъакӏуэри, хуабжьу сыдихьэхащ ищӏахэм сыщеплъым. Апхуэдэу ӏэщӏагъэфӏу сыхъуну сыхуей абым зыхуезгъэсэну. Ирипсэункӏи, зыгуэр ищӏэнуми, щӏалэр пхъэм еӏэзэфӏ, фӏыуэ еӏэзэфӏмэ, хуабжьу и гъащӏэм къыщхьэпэжынущ ар. Щӏалэ цӏыкӏухэр ебгъуанэ классым щоджэри, къэкӏуэну гъунэгъум къапэщылъщ ӏэщӏагъэ къыхэхыныр. Мы лъэныкъуэр ныбжьыщӏэхэм я гум дыхьауэ гу лъызыта унэтӏакӏуэхэм пхъащӏэм и ӏуэхущӏапӏэм и деж кърашалӏэ мыр етӏуанэу. Сегупсысри, си ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэр, лицей девятый классым щӏэсхэр зэхуэсшэсри къэсша хъуа. Язгъэлъэгъун Заур и ӏэщӏагъэр жысӏэри. Ягу ирихьа хуэдэу къысщохъу, хуабжьу тепсэлъыхьу нэкӏуэжахэ. Адыгэлӏым сыт щыгъуи къыдекӏуэкӏ ӏэщӏагъэхэм языхэз пхъэщӏэным псэуныгъи, гупсэхугъуи, ӏэпэӏэсагъи къызэрыдекӏуэкӏым хагъэгъуэзащ ныбжьыщӏэхэр. Дяпэкӏэ гъащӏэм и деж къапэщылъщ псэм фӏэфӏыр къыхахынри, ещхьщ зы лъагъуэ гуэрым трагъэхьакӏэ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэсым и гъэсакӏуэ нэхъыфӏ зэпеуэныгъэр гъэ къэси щӏэблэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ Министерствэм и нэӏэм щӏэту йокӏуэкӏ икӏи ӏэщӏагъэ зэхьэзэхуэхэм ящыщу нэхъ мыхьэнэшхуэ зиӏэхэм хабжэр. Илъэс къэси абы хэтщ гъэсакӏуэ пщӏы бжыгъэ. Мы махуэхэм сабий ӏыгъыпӏищым я гъэсакӏуэхэм дерсхэр щагъэлъэгъуащ Псэукӏэ Дахэ къуажэм и деж. Псэукӏэ Дахэ сабий ӏыгъыпӏэр я купсэу зэпеуащ гъэсакӏуищ. Бэвыкъуэ щыщ Лий Зулий, Къызылюрт къикӏа Ажгельдиевэ Заремэ, езы Псэукӏэ Дахэ сабий садым щылажьэ Абрэикъуэ Айшэт сымэ. Я лэжьыгъэм деж ехъулӏэныгъэу щаӏэр къыщагъэлъэгъуэну я пщэрылъти гъэсакӏуэхэр абы бгъэдыхьащ кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэмкӏэ. Шыӏэныгъэ яхэлъу, я ӏэкӏэ зыгуэр ящӏэу, ящӏым егугъуу, цӏыкӏу къэс гулъытэ хэха хуэпщӏыфу, абы къыдэкӏуэуи загъуэ-загъуэрэ я ӏэпкълъэпкъ цӏыкӏухэр зэрагъэкӏыу, куэд дыдэу зэхэухуэнащ мыпхуэдэ дерсхэр. Ауэ илъэс пщӏищым щӏигъуауэ щӏэблэщӏэм яхэт Лий Зулий зэрыжиӏэмкӏэ, а псом я щхьэр сабийхэр фӏыуэ плъагъуныращ. Сабийхэм уадэлэжьэн щхьэкӏэ фӏы дыдэу плъагъун хуей. Сэ илъэс бжыгъэ хъуауэ сабийхэм сахэт. Сызыхэт сабийхэри цӏыкӏунитӏэ илъэсым хъуауэ, илъэсым щӏигъуауэ сабий цӏыкӏу сызыхэтхэр. Уащрагъусэкӏэ, уащдэлажьэкӏэ уи сабийхэм хуэдэу ахэри мэхъу. Езы цӏыкӏухэри махуэ псом гуфӏэжу, я ныбэ цӏыкӏухэр изу, зыкӏи я гур мыныкъуэу дэ ди гъусэхэ. Мы зэпеуэныгъэм нэхъ гугъуу хэлъыр аращи, гъэсакӏуэхэм дерсхэр щат нэгъуэщӏ сабий садхэм, зэи ямылъэгъуа, ямынэӏуасэ сабийхэм я пащхьэм иту. Дакъикъэ пщӏищым и кӏуэцӏкӏэ ахэм нэӏуасэ захуэпщӏу, къыдэпшэхыу, мурад бгъэувахэри бгъэзэщӏэн хуейуэ щытщ. Лий Зулий и дерсыр триухуащ пшахъуэщӏымрэ абы къыщыкӏхэмрэ, псом япэуи сабийхэр нэӏуасэ хуищӏащ я ӏэпэ цӏыкӏухэм пшахъуэр къызэрагъэсэбэпыным. Пшахъуэкӏэ сурэт зэхуэмыдэхэр щӏыныр илъэс зыбжанэ хъуауэ сабийхэр нэхъ дэзыхьэх ӏуэхугъуэщ. Абы къыдэкӏуэуи схуагъэсащ пкъыгъуэ къибзыкӏахэр зэкӏэрагъапщӏэу, плъыфэхэр зэхагъэкӏыу, къабзэлъабзэу лажьэхэу. Сэ нэгъуэщӏ садик сыкъикӏри, нэгъуэщӏ къуажэ садик сыкъэкӏуа. Икӏи самыцӏыхуу, воспитателыщӏэ къытхуэкӏуа жаӏэу, фӏы дыдэу садэлэжьа сабий ӏущ цӏыкӏухэ. Сэ нобэ сызыхуеяр си занятием язгъэцӏыхуну, язгъэщӏэну къызэхъулӏауэ солъытэ. Мы зэпеуэм текӏуар республикэм и утыкум йохьэ, районым и щӏыхьым щӏэбэну. Догугъэ ехъулӏэныгъэ диӏэу мы зэгъуэгуми зыкъэдгъэлъэгъуэну. Псори текӏуэныгъэм хуэпабгъэми, мыпхуэдэ зэпеуэхэм деж щынэхъыщхьэр я лэжьыгъэ бгъэдыхьэкӏэмкӏэ зэхъуэжэнырати, Псэукӏэ Дахэм и гъэсакӏуэ Абрэикъуэ Айшэт дерс щитащ гуп нэхъыжьхэм я деж. Икӏи ар триухуащ сабийхэм бжэкӏэ зэращӏэр, пкъыгъуэхэм я теплъэхэр зыхуэдэр, ахэр я инагъ-цӏыкӏуагъкӏэ зэхэгъэкӏыныр къазэрехъулӏэр. Лэжьыгъэм къыдэкӏуащ ӏэпкълъэпкъым зегъэужьынри, сабий гур къызэрахьэху саугъэтхэри ящыгъупщакъым. Что вам профессор математики? Давайте. Пазлы, оказывается, интересные. Ну, возьмите. Сыбжэфу зезгъэса. Урыскӏи адыгэкӏи убжэфрэ? Адыгэкӏэ тхуэбжэт. Зы, тӏу, щы, плӏы, тху, хы, блы, и, бгъу, пщӏы. Нобэ саугъэт цӏыкӏухэри къыватарэ? Дыгъэлъагъут сыт къыуатар? Пазл. Зэхуэпхьэсыну пфӏэфӏ ахэр? Сэ пазлхэр зэхуэсхьэсыфынущ. Мис мы цӏыкӏур зэхуэпхьэсмэ сыт къыхэкӏынур? Буратино. Къызыл-Юртым и гъэсакӏуэм сабийхэр хишащ дыкъэзыухъуреихь дунейм и щэхухэм, пшэплъхэм укъыпхырыплъыкӏмэ щыщыӏэ космосым, абдеж хьэуар зыхуэдэм, космонавтхэм я щыгъыпхъэ фащэм и зэхэлъыкӏэм. Псори зыфӏэгъэщӏэгъуэн щӏэблэ гурыхуэр жыджэру абы дэлэжьащ. Гъэсакӏуэхэм я дерс зэӏухахэм кӏэлъыплъащ Хьэбэз районым цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ къудамэм и лэжьакӏуэхэр. Дяпэ зы тхьэмахуэкӏэ ахэм къыхахынущ куей зэпеуэныгъэхэм нэхъыфӏ дыдэу щехъулӏар. Абы адэкӏэ зыкъыщигъэлъэгъуэнущ хэгъуэгум щызэхэтыну зэхьэзэхуэм. Ещэр Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хьэбэз дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэ уардэм щызэхэтащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и артист цӏэрыӏуэхэм я концерт. Мыбдеж къыжыӏапхъэщ а концертым адрейхэм елъытауэ къыщхьэщыкӏыныгъэ иӏар. Ар зыкъэгъэлъэгъуэныгъэм къыпэкӏуа ахъшэм щыщ Украинэм щекӏуэкӏ военнэ операцэ хэхам щыӏэ сэлэтхэм хухахынрат. А къыхэлъхьэныгъэр зигу къэкӏар гупым я пашэ пшынауэ цӏэрыӏуэ Жыгун Эдуардт. Концертыр щӏидзэным и пэ къихуэу нэхъапэ къытхуэзахэм яхэт театрымрэ киномрэ я актрисэ цӏэрыӏуэ Кӏыхумахуэ Фатӏимэрэ зи макъ дахэм иужьрей илъэсхэм куэдыр ихьэхуауэ уэрэджыӏэ Гъукӏэ Ислъамрэ. Фатимэ, сыту куэдыӏуэ щӏа жысӏэуи сыхуейкъым уи теплъэм телъытауэ, Лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ фильмым ущыджэгуауэ ущынысэщӏа лъандэрэ. Пэж дыдэщ, Заремэ, илъэс тӏощӏрэ, сэ сышынэкъым си ныбжьым теухуауэ, илъэс тӏощӏрэ щырэ мэхъу а фильмыр дунейм къызэрытехьэрэ. Пэжыр бжесӏэнщи, а фильмыр дунейм къыщытехьам апхуэдизкӏэ слъагъу хъуртэкъыми, телевизоркӏэ къыщигъэлъагъуэм де псоми щӏагъанэти еплъти, сэ си щхьэнтэ лъабжьэм сыщӏэтӏысхьэт абыми зыхэзмыхын щхьэ апхуэдэу сыщӏэсу щытащ. Ар гушыӏэр хэхауэ пэжу жызоӏэ, ауэ иужькӏэ зэманыр къекӏэрэхъуэкӏым къекӏэрэхъуэкӏыурэ фӏыуэ слъагъуу сыхъуащ. Мис а урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, визитная карточка жыхуиӏэм ещхьу, инышхуэу си натӏэм тетхащ сэ лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ жери. Аращи. Срогуфӏэ, срогушхуэ, сропагэ, иджыщ ар къыщызгурыӏуар, пэжу жыпӏэнумэ. Нтӏэ, нэхъ акъылыфӏэ сыхъури иджы къызгурыӏуауэра фильмым и мыхьэнэр. Мы ӏуэхугъуэм сыкъыщӏрихьэлӏам сигу хэхъуэу, ди сэбэп зыгуэркӏэ екӏыну, мис апхуэдэу дыщыгугъыу, ди гугъэу Тхьэм жиӏэмэ дыкъеблэгъащ. Спецоперацэм щыӏэ ди щӏалэхэм ди сэбэпынагъ зэрекӏыр узыншэ Тхьэм фищӏхэ. Уи творчествэ ехьэлӏауэ сыт жыпӏэн щӏэуэ сэ нобэ укъэзымыцӏыху кърихьэлӏам уи сыт хуэдэ уэрэд нэхъыбэу жыпӏэр Ислъам? Уэрэдхэм теухуауэ мис нобэ Тхьэм жиӏэмэ зэхэфхынущ, япэу утыку къисхьэнуращ, уэрэдыщӏэ къыжысӏэнущи, фигу ирихьмэ ди гуапэщ. Нтӏэ, уэрэдыщӏи хэтщ. Си Къэбэрдей жыпӏэр? Си Къэбэрдейри къыжысӏэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Сыт хуэдэрей артистри цӏыхум я пащхьэ щихьэкӏэ пӏейтеиныгъэм зэщӏиӏыгъэщ. Иджыпсту езыхэм псоми зыжьэу зэдыжаӏэт, нобэрей щхьэусыгъуэм ар нэхъри зэрыщӏигъэхуабжьыр. Апхуэдэ жэуаплыгъэ и пщэ дэлъыр къыгурыӏуэу концертыр къызэӏуихащ пшынауэ цӏэрыӏуэ Жыгун Эдуард. Ар къыхэщт езым и дэтхэнэ гупсысэми. Къэбэрдейм мис мыуэдэ ӏуэхухэр иджысту ди зауэлӏхэм хуэгъэзауэ дадэӏэпыкъуну, зыгуэркӏэ зэщӏэдгъэкъуэну, ауэдэ гукъыдэж диӏэу етхьэжьауэ утыкуакӏуэхэм си мызакъуэу куэдым ящӏэ, ауэ нобэрей ӏуэхур сэ сфӏэфӏу си гуапэу мис мыбы къэсхьэсащ. Спецоперацэм щыӏэ мобилизованнэхэм зыгуэркӏэ дащхьэпэну тхуей, концерт дыту ахъшэ къыхэкӏым и зы часть ахэм яхуэдгъэкӏуэну тхуей щыжаӏэм, тфӏэфӏейуэ хъун жытӏэри, сыткӏи зызэрыщӏэдгъэкъуэфым хуэдэу зыщӏэдгъэкъуауэ, мис иджысту концертыр йокӏуэкӏ. Артистхэм я репертуарым и гугъу пщӏымэ, Ищхъэрэ Кавказым республикэу итым щӏыхьыцӏэхэр щызиӏэ уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ Сокъур Ольгэ къыздиша уэрэдхэм яхэтащ куэдым фӏыуэ ялъэгъуа цӏыхубэ уэрэд хъуахэр. Цӏэшхуэ зиӏэ артистхэм я гъусащ нэхъ ныбжьыщӏэхэри. Жьакуэ щыщ Налшык дэт гъуазджэхэмкӏэ Ищхъэрэ Кавказ институтым и студент Цагъэ Арсенрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ нэгъуэщӏ зы уэрэджыӏэ щӏалэщӏэ Тӏэхъу Русланрэ. Цӏэ зыгъуэтагъэхэ нэхъыжьхэм нэхъыщӏэхэр екӏуу ябгъэдэуващ я зэчийми уигъэгуфӏэу. Ауэ сэ гупхьыншэ мыхъуамэ, ауэ бампӏэр схьэсу зызгъасэурэ, псыхьэ сохэр Камыш цӏыкӏум деж, ауэ бампӏэр схьэсу къысфӏэщӏурэ, псыхьэ сохэр Камыш цӏыкӏум деж. Зэхуэсыпӏэм цӏыхур щыкуэдащ. Ди военнэхэм зыщӏэзыгъэкъуэну гукъыдэж зыщӏа артистхэм апхуэдэ щхьэусыгъуэм псапэ гупыкӏ щӏэным теухуам и хьэтыркӏэ цӏыху нэхъыбэ къекӏуэлӏауэ щытамэ, спецоперацэм хэтхэм хурагъэхьынури нэхъри нэхъыбэнут. Дауэ мыхъуами, ноябрым и кӏэм Жыгун Эдуард къиша артистхэр зыхэта концертыр тхыдэ ӏуэху хъужащ. Адыгэ артистхэм ящыщ мы гупым зыщӏагъэкъуащ къэралым иригъэкӏуэкӏ спецоперацэм хэтхэм. Абы къыдэкӏуэуи ар гукъинэж ящищӏащ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэ дахэхэм. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы махуэхэм Ставрополь къалэм и деж лъэпкъ щӏэнхабзэ купсэхэм я хъыджэбз цӏыкӏухэр ӏэпэтоп спорт джэгукӏэмкӏэ щызэпеуащ. Абы хэтащ Дагъыстан, Ингуш, Абазэ, Къэрэшей, адыгэ бзылъхугъэ командэхэр. Адыгэхэр Шэрджэс щӏэнхабзэ купсэм хэт хъыджэбзхэм лъэкӏыныгъэфӏхэр къагъэлъагъуэри япэ увыпӏэр зыӏэрагъэхьащ хэгъуэгуитхум я ӏэкӏуэлъакӏуэ гупхэм я деж. Ищхьэ еджапӏэ зэхуэмыдэхэм щеджэхэр ӏэпэтоп спорт джэгукӏэм зэрыдихьэхым зэхишащ мыпхуэдэ зэпеуэр икӏи ар лъэпкъ зэхущытыкӏэхэр зыгъэбыдэ ӏуэхугъуэу къызэрагъэпэщат. Дяпэкӏэ къапэщылъщ мы лъэпкъ дыдэхэм я щӏалэхэр здызэныкъуэкъуну зэхьэзэхуэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэшх мащӏэ къешхынущ уэс щӏэту. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрихым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм и хуабагъщ градусий, жэщым градуситӏ. Хьэбэз нобэ махуэм градусийкӏэ щыхуэбэнущ, жэщым иӏыгъынущ градусих. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр дэкӏуеинущ градусихкӏэ, жэщым градуситӏ иӏыгъынущ. Черкесск дежи нобэ шэджагъуэ нэужьым уэшхрэ уэсрэ зэщӏэту къехынущ. Махуэм градуситхукӏэ хуэбэнущ. Жэщым градуситӏ хуабэу иӏыгъынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метрихым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+.